Agus cuireann muid tús ceart leis an gclár anois le banna rac-cheoil ó Chonamara. Bíonn siad ag scríobh agus ag léiriú a gcuid ceoil féin, bíonn siad ag déanamh gigeanna timpeall na tíre agus ag cur spin nua ar sheana-amhráin. Seo Colm Seoige agus na hEasógaí. Ó goireann, goireann mé is goireann mé mo stór. Níl le grá le m'anam í 's í Peigín Leitir Móir. Éirigh suas a Pheigín agus seas ar bharr an aird. Cuir do chuid folláin agus féach a bhfuil siad ann. Ó goireann, goireann mé is goireann mé mo stór. Níl le grá le m'anam í 's í Peigín Leitir Móir. Tá Bríd agam, tá Cáit agam, 's í Peig an bhean is fearr. Cé bith fear a gheobhas í nach air a bheas an t-ádh. Ó goireann, goireann mé is goireann mé mo stór. Níl le grá le m'anam í 's í Peigín Leitir Móir. Ar chuir scéal siar aici go gceanann di bád mór. Sean scéal a chuir sí aniar agam go ndéanfadh leamhan siúir. Ó goireann, goireann mé is goireann mé mo stór. Níl le grá le m'anam í 's í Peigín Leitir Móir. Woohoo! Colm Seoige agus na hEasógaí. Bhí sé sin thar barr. Tar trasna anseo anois. Fionn, fáilte chuig Amuigh Cúl Stáitse. Colm, fáilte chuig Amuigh Cúl Stáitse. An fuinneamh atá agaibh! Bhí sé sin thar barr. Tá sibh ar tí gig mhór a sheinm ag Amuigh 24. Bhfuil sibh réidh? Tá muid ar bís. Tá ríméad orainn anois. Bhí muid ag breathnú ansin níos túisce agus tá go leor daoine óga thart agus tá mé ag ceapadh go bhfuil siad ag súil go mór le beagáinín ceol bríomhar a chloisteáil. Tá siad ar fad réidh le dul ag damhsa don chuid eile den lá. Tá mé cinnte freisin go mbeidh go leor daoine óga ag féachaint oraibh ag rá Ó, ba bhreá liomsa a bheith i mbanna ceoil lá éigin. Bhfuil aon chomhairle agaibh do na daoine óga sin? Déan é. Sin é. Déan é. Éasca sin. Díreach. Aimsigh cúpla cara, cuir le chéile iad agus tá banna ceoil agat. Ach conas gur tháinig sibhse le chéile? Agus agus caithfidh muid a rá freisin go bhfuil duine amháin eile, Dara, tá sé sa bhanna. Conas gur tháinig an triúr agaibh le chéile? Trí thimpiste, cheapfá. Yeah, bhí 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 mé féin ag déanamh taifead ar amhrán mé féin. Agus bhí cúpla ceoltóir ag teastáil uaim mar ní raibh mé in ann na huirlisí uilig a chasadh mé féin. So, Níl go leor lámha agat ar sin. Níl go leor lámha agam. Agus bhí seandruma caite sa seomra agam agus thug mé go Fionn é agus bhí bhí Dara ansin ar ar fáil agus. Agus anois tá Colm Sin é. Seoige agus na hEasógaí againn. Agus tá mé an-thógtha leis an stíl atá agaibh, an cineál, cuireann sibh spin nua ar ar seana-amhráin. An cinneadh é sin? An rud a bhí nádúrtha daoibh? Bhuel, tógadh mise leis, leis an dá stíl, leis an sean-nós agus leis an rac. So nuair a tháinig an dá rud sin le chéile dhomsa le mo chuid ceoil, ní, ní raibh tada cineál aisteach faoi, cineál d'oibrigh sé go nádúrach. Mar tá go leor de na hamhráin, ar nós Peigín Leitir Móir, déarfaidh muid, atá bríomhar agus tá rac mar seánra bríomhar freisin. So, oibríonn sé agus taitníonn sé le daoine freisin rudaí atá ar eolas acu a chloisteáil ar bhealach nua. Tá na focail de go leor de na hamhráin sin ar eolas ag go leor daoine cheana féin. Cinnte. Tugann muid faoi deara sin ag na shows. Bíonn gach duine ag canadh ar ais is dócha. Bhuel, Colm Seoige agus na hEasógaí, Colm agus Fionn, go raibh míle maith agaibh cúpla nóiméad a chur ar leataobh inniu le labhairt liom. Beidh sibh ag seinm go luath, go n-éirí go geal libh leis an seit agus ní amháin go mbeidh Colm Seoige agus na hEasógaí ag seinm ag Amuigh 24, tá neart eile ar siúl chomh maith, cosúil leis na rudaí seo.